Relax. Babe. I love you, you know. Baby, I love you more. Why yuh haffi create fuss over everything? I nuh seh create fuss, but Shh, calm down now, babe. It nuh Shh, calm down, babe. Look how yuh a sweat. Look how yuh a sweat. Yuh know how much energy dat? Right now, yuh shoulda mek mi a sweat. So nuh mek mi start up back pon yuh now. Eh? Mek wi go inna yuh room and Go inna yuh room, go do what? See if mi can. Go do what? See, babe, to see. Go do? To see if mi can get up back. Go relax and wait pon something fi eat. Cause mi know yuh drop down pon mi. So, yuh mean come already? Yes. No, she nuh come yet. But she soon come. Any minute now. But I nuh think yuh shoulda. Yuh nuh smell so good neither. Yuh didn't even look like yuh bathe from last. Yuh nuh bathe last night? Babe. Go bathe, man. Gwaan, yuh nuh smell good at all, B. Yuh nuh smell so good. It dat bad? Mi, gwaan go bathe. Come bathe wid mi, babe. Oh. Mi and yuh in di shower. Probably dat can help, yuh know, give mi a likkle urge more. I'll relax here. I'm waiting on her. So upon arrival, mi nah move from yah so. Alright. Ready, action. If you ever need somebody, somebody you can call on me, baby. If you need somebody to be there for you, you can call on me. God, mi finally reach. Not even deh seh a word. Mek mi peep if a Lily man weh mi have in deh. God, look weh mi go tek up pon miself as a young hot gyal. Sake a man, mi waan come clean people dirty house. It a worth mi while. See a woman deh tell people fi come early and mi not even see her. She fi a wait pon mi, yuh know. A da red skin gyal deh fi deh wait pon mi, yuh know. Coming. Hello, good morning. Good morning. Didn't you see in the WhatsApp that I said dress code was black and white? Black and white. Black and white. Mi nuh have, miss, mi really don't have di black and white. So that's why mi try mi best. Dis a not even fi mi either. A mi likkle cousin, mi and her wear di same size and mi borrow. You know what? That's okay. We can work with that for now. So, remember I sent everything to the WhatsApp. Yeah, mi have it. So, your duties around the house, the do's and the don'ts, right? Yeah. So, always check to have a reminder. So you don't do nothing. Yeah. All right? Yeah, man. All right, come on in. Mi must take off mi shoes? Yes, take them off. Da gyal yuh see, man. So, where mi must go next? 'Cause dat never inna pon di phone. That mean you didn't check. You can head straight to the kitchen. All right. All right. Cookie, yuh seh? Yes, miss. Tracy. Gyal a feel seh mi frighten fi her. Tracy, you have everything covered in the kitchen? Tracy, everything all right in the kitchen? No, Pops, dat I lease. Dat I lease. All mi waan yuh fi do, di only ting mi waan yuh fi do, Pops, just line up some different foreman. Dem one a dem lazy, yuh know, Pops. A rum di man dem a drink pon di work di other day. Mi go oversee wah a gwaan, yuh know. It supervise. Rum. Yes, di supervisor tell mi seh all dem do is drink rum. Drink dat. Just imagine yuh a send down yuh money now fi get yuh business done, and all these men do is drinking rum. Eh? How dem? So, Skinny, dat mean seh di supervisor, well, dat mean di foreman, yeah, guess what? Yeah. Get rid of dem. Get rid of dem. A dat yuh fi seh long time, Pops. Pops, a dat yuh fi seh long time. 'Cause if dem nah profit, di fact seh dem a drink rum. Yeah, yeah, Pops, fi true. Yeah, fi true, true. There's no way yuh can. Oh, dis inna mistress chair. Bwoy, how dis yah? Like dem want mi fire. I get rid of dem. Get rid of dem and get some new people. Excuse you? Yes, Pops. Hello? You don't know that you're not supposed to be seated there. Pops, mi a shout yuh back later, yeah? Yeah, man. Yeah, yeah. Let me know what's going on and don't let me call you. Oh, this your father. Sir? Yeah, yeah. Mi a deal wid it, man. A simple one, two, three, man. You know, big boy, big man. Like that, man. All right, later. So, all right, how this time mi lose yuh work di first morning? Okay, I remember my grandson. Yuh know, easy, yuh know, Pops. I'll call yuh later. Yeah, man. All right. Have a good day. All right, yes, Pops. Yeah, man. Hang up, Pops. But Pops nuh easy, yuh know, him stand by phone and chat. Excuse me, I'm talking to you. I'm saying that you can't sit there. What? You can't sit there. What yuh mean I can't sit there? This seat is reserved for someone else. Listen to mi, man. A yuh first day pon work. Know fi talk to people when yuh a talk, how yuh a talk. Yuh hear? Fi true. Unfortunately, I don't work for you, and I'm not planning on leaving this job. You're not supposed to sit there. It's the mistress chair. It's the lady of the house chair. Hey, snap out tight. Yuh good? Yeah, yeah. A my chair dat, man. I must joke dis. My chair dat, man. Not my pre, man, but watch yuh style now, see? Just do yuh work and easy wid yuh sauciness. Yuh full a mouth too much, man. Yuh know mi think mi know yuh? Know mi? Yes. Yeah, no, real, or fi true, true, I swear, I think mi recognize yuh from somewhere, but mi nuh quite memba yet. Yeah. Yuh remember when it was a day and yuh said to me, it's like yuh was making fun, yuh was seh, how it woulda look fi know seh mi lost two time in one day with di Ben and di Ben and di Ben. Yesterday, a yuh a di girl weh did that. Yeah, how yuh manage to forget somebody so quickly? And yesterday can be like last year. Sometime and everything, mi would just do something right, so now I nuh memba, so. Oh, so it's your sister's house? Sister? Yeah, Miss Cookie. A mi partner and a mi sister. That's my ride or die, fi true, true. Oh, you guys work together? No, my girlfriend. Oh, no wonder why you would say is your chair. Yeah, man, a my chair, man. Oh. But, yeah, man, what a coincidence, eh? Yeah. But di old people always seh, for dat saying, man, like dem a seh. Coincidence. No, man, there's a old saying for it. Like, yuh know, dem a seh yuh can't run too far or something like that. Yeah. Yeah. I'll remember one day, though. Yeah, but weird. Meet yuh up. And I didn't even catch your name the day. Oh, Kevin. Or Skinny. So fi true. Kevin. True, true. Alright. Yeah, man. So, go and do yuh thing, man. Yeah. Thing, thing. So fi true. Yeah, yuh a go cook, right? Yes, it was sent to me. Some fish inna yuh fridge, salmon, so yuh can just prepare it and stuff, yuh know. Okay, allergic to anything of that sort? Not really. Just regular season and stuff. Alright, no problem. Alright. Alright, yeah, man, and bless up again, man, yuh know. Yeah. We deh. Yeah, yeah. Life funny, man. Mi just can't remember what mi granny always tell mi seh. Then all dis a red king gyal deh gwaan like a fireplace, all one. If a she man dat deh. Hey. Right now, mi not even want, mi not even want inna hot topic dis.